Kayıp Dinozor'un izinde masalını dinlemek için kanala abone olmayı unutmayın çocuklar. Bir zamanlar uzak bir adada büyülü bir ormanda yaşayan sevimli bir dinozor varmış. Adı Dino'muş. Dino diğer dinozorlardan farklıydı çünkü hala yumurtadan çıkmamıştı. Yumurtasında hızla büyüyen bir gizem vardı ve Dino bu büyülü sürpriziyle herkesi heyecanlandırıyordu. Ormanda yaşayan diğer hayvanlar Dino'nun doğumunu sabırsızlıkla bekliyorlardı. Bir gün büyülü ormanda bir kutlama yapılacağı haberi yayıldı. Tüm hayvanlar Dino'nun doğduğu gece ormanda toplandılar. Ay ışığı parlıyordu ve yıldızlar gökyüzünde dans ediyordu. Derken büyük bir patlama sesi duyuldu ve Dino'nun yumurtası açıldı. İçinden minik bir dinozor çıktı. Hayranlıkla başını kaldırdığında o gece gökyüzünde yanan bir yıldızın parçasının boynunda asılı olduğunu fark etti. Bu küçük dinozor özel bir gücün işaretiydi. Dino'nun ismini Verdant koydular ve ona büyülü ormanı keşfetmesini söylediler. Verdant maceracı bir ruha sahipti ve derinlerde bir yerde kayıp bir dinozor olduğuna inanıyordu. Bu dinozor efsanelere göre büyülü ormanın derinliklerinde gizliydi ve onun izini süren cesur bir kahraman gerekiyordu. Verdant, büyülü ormanı keşfetmeye kararlıydı. Yola çıktığında karşısına çeşitli engeller çıktı. Ancak kararlılığı ve cesareti ona yol gösterdi. Derin ormanda etrafını saran büyülü bitkilerle tanıştı ve onlardan bilgelik ve güç aldı. Bir gün Verdant yorgun ve umutsuz bir şekilde yolu kaybettiğini hissetti. Birdenbire önünde bir pusula belirdi. Pusulanın işaret ettiği yöne doğru ilerledi ve uzakta devasa bir tapınak gördü. Tapınaktan yayılan ışık içine kaybolmuş olan dinozorun izini taşıyor gibiydi. Verdant tapınağa girdiğinde hazine dolu odalara geçitler buldu. Fakat o yalnızca kayıp dinozoru bulmak istedi. Sonunda derin bir odaya geldi ve orada hüzünle ağlayan bir dinozor görüp şaşkınlıkla dondu. Kayıp dinozorun adı Remy'di ve o da diğer dinozorlar gibi ormanda yaşamaya çalışıyordu. Ancak büyülü ormanın karmaşık doğasında kaybolmuştu. Verdant, Remy'ye yardım etmek için elinden geleni yaptı ve ona yol gösterdi. Birlikte maceralarına devam eden Verdant ve Remy birçok tehlikenin üstesinden geldiler. Verdant'ın büyülü gücü onları korudu ve tüm zorlukların üstesinden gelmelerini sağladı. Birlikte ormanda dostluklar kurup büyülü ormanın sırlarını keşfettiler. Sonunda Verdant ve Remy büyülü ormanın kalbini buldukları bir yerde durdular. Ormanın enerjisiyle dolan Verdant tüm hayvanlara haber saldırdı ve onları büyülü ormana davet etti. Artık büyülü orman, birçok dinozorun ve diğer büyülü yaratığın barış içinde yaşadığı güvenli bir sığınak haline gelmişti. Verdant ve Remy ormanda dostluklarının meyvelerini toplamışlardı. Her gün maceralarıyla dolu yeni hikayeler yazmak için bir araya geliyorlardı. Büyülü orman, çocukların hayal güçlerini besleyen ve meraklarını uyandıran bir yerdi. Şimdi Verdant ve Remy'nin hikayeleri masal anlatıcıları tarafından tüm dünyada aktarılıyordu. Çocuklar bu hikayeleri dinledikçe büyülü ormanın büyülü atmosferine doğru bir yolculuğa çıkıyorlardı. Verdant ve Remy, umut ve sevgiyle dolu bir dünyanın önemini hatırlatıyorlardı. Onların cesaretleri insanlara engellerle başa çıkmayı, farklılıkları kabul etmeyi ve birbirlerine destek olmayı öğretiyordu. Bu masal çocukların hayal dünyasına renk katarken aynı zamanda değerli yaşam dersleri de sunuyordu. Ve böylece Kayıp Dinozor'un izinde hikayesi dünya genelinde popüler bir masal haline geldi. Verdant ve Remy'nin maceraları çocukların ve yetişkinlerin kalplerinde sonsuza kadar yaşayacak bir masal oldu. Her zaman hatırlanan ve sevgiyle anlatılan bu hikaye umudu ve hayal gücünü hiç kaybetmemenin önemini vurguluyordu. Ve masal anlatıcıları her gece Verdant ve Remy'nin hikayelerini anlatmaya devam ettiler. Çünkü bu hikaye sadece bir masaldan daha fazlasıydı. Bu bir çağrıydı. Bir çağrı dünyada iyilik ve merhametin yayılması için.
Ve bu çağrıya kulak veren herkes kendi içindeki cesareti bulacak ve büyülü ormanın büyülü sırrını keşfedecekti. Böylece Kayıp Dinozor'un izinde hikayesi tüm dünyaya yayıldı ve insanların kalplerinde bir iz bıraktı. Verdant ve Remy'nin maceraları çocukların hayallerine doğru bir yolculuk sağladı ve onlara büyülü bir dünyanın kapılarını açtı. Ve masal anlatıcıları hiç durmadan yeni nesillerin de bu büyülü yolculuğa katılmasını sağlamak için hikayeyi aktarmaya devam ettiler.